Yora bepti long live. IBFT sendiri Tipraland samne bagaikan kepada Kiria. IBFT long live. Yora bepti long live. Anissa long live. IBFT long live. IBFT long live. Yora bepti long live. kwlwisajak Gandatwisa kwlwisajak Tipralandni sanmwngni khorang bai hainihai khorang tisawi kwlwisara phika IPFT tei sikla bodol rok bisi kisa romoi IPFT ni khorang belaino kesewi thangmani phiaba pasawi phaipika tabok hainihai Tipralandni sanmwngno tisawi Mohaine kokman nugjaka tangsal wo Gandatwisa wo kaisa IPFT tei sikla bodol rokno teibe panda khaimani bising tei Tipraland no sanlaibe khorang tisalaimani bising tei beba Gandatwisa kwlwi rokha abobai no haine hai nugjagoi no tongphio IPFT ni phan sal brom brom bangmani IPFT ni IBFT long live.